Pamiarsa, ring pangawit Maret warsané mangkin, lahan hutan kota Banyuasri antuk jimbar 2 héktar katandurin makudang-kudang komoditas panyumbang inflasi, sakadi pedes, janganan, tuwung miwah tambak, ulam mujair miwah nila. Rauhé mangkin risampun 3 bulan kapanén olih Pemprov Bali saha Forkopimda Buleleng. Panén perdana pedes inucap wantah pinaka hasil nyata kasumekenan samian angga ring sajeroning nampénin inflasi. Penjabat Bupati Buleleng Ketut Lihadnyana ngaturang parama suksma majeng samian bagas sané sampun ngwantu ring program inucap. Kahanané puniki wantah pinaka bukti yéning samian baga masikian antuk nambakin inflasi. Harga cabai di pasaran 30.000, tetapi di sini kita jual 25.000. 5.000 selisihnya. Sehingga benar-benar sampai di pasar, karena ini kan dari PD Swatantra selaku offtaker nanti sama PD Pasar, pasti tidak boleh menjual di atas 30.000, harus di bawah. Sehingga petani daya belinya bisa meningkat. Lihadnyana ngwedarang mupu pedes puniki pacang kalimbakang majeng kramané nglintangin pasar tradisional saha modern ring Buleleng. Tur kaaptiang sida ngwantu nedunang inflasi miwah arga pedes ring pasaran saha ngwantu nes tetegenan kramané. Selanturnyané, Penjabat Gubernur Bali Mahendra Jaya ngapresiasi pangupaya saking Pemkab Buleleng ring sajeroning nampénin inflasi. Pemprov Bali pacang rajeg nyokong makudang-kudang pangupaya ring sajeroning nampénin inflasi ring daerah. Selanturnyané, Ketua Satgas Ketahanan Pangan Provinsi Bali Dewa Made Indra maosang, yéning hasil mupu sané kapolihang sampun becik. Lahan yang tadinya tidak termanfaatkan sekarang termanfaatkan. Yang kedua, upaya kita untuk menaikkan ketersediaan bahan pangan seperti cabai, terung, dan lain sebagainya bisa relatif terbantu, terpenuhi. Nyelehin saking proyek inucap, Dewa Made Indra marencana antuk nglimbakang program puniki ka lahan kosong tiosan duén Pemprov Bali. Bibitnyané pacang kalimbakang saking BI miwah OJK saha baga sané tiosan. Yasri Yuli, Bali TV.